Ani busai bungo kha mung kwrwi tripura. Ani bohogo busai khlaio. Ani chwla ano KWTHANG. Ani basa ani hamsugia ba ani basa burise bo fada khibina go anthane phaika. Ani bosai mung kwrwi tripura. Ani bosai ano KWTHANG kelang thangkha. Ani bohogo 10 mas ni cherai tongo. Obo ani hamjukya obo ani sajuksi. Bini buma buphano yakarwi ang baise malanya kelayo. Obo ani sajuksi hinai chirigwi kapkha buma tei bihik bwsaino muito khayoi. Hingke joto baidara monai songno lamsoko dofani kwthang TV. Hingke baidara monai song obongkha Laibuma TV news ni bisingtwi nugui mangkha sung khoroksa buku bohogo busa ganang pregnant wngjak 10 mas ni belakheno khairok masingsa khe kapjak tini ang o video nugui belakheno bono khabu khairoka khabu khamka belakheno tamo hayingkha bonaidi 10 mas ni bohogo cherai twijak abose bini bwsai bono yakarwi kelangai thangkha phatar hasteo kharwi hingke obono nugui tangui khairokya tongnai hayare norokno sabaila bini bihik aswke bwrwi bo naithok bwrwi bo kaham torma lokmarok bebak chithi kuchuk kotor bono o situation no bini jora pregnant delivery ingnani jora phairek se bini bwsai bono mohaike yakarwi kelang thangkha hingke bo sabuno asawi tongsinai norokno comment khai sala thikno bini bwkra tongo buma bupha tongo haifano bwsaino kok khulugui sawi manma hai bwkrano sawi manya belakheno khairok masingja 10 mas ni cheraino bohogo twijui tini bo mokol mukti phai bwsaino ringhori tongo phirugui phaidi hinai mohai kokrokno sana thangkha hingke belakheno lasi masingsa tei seleng masingsa kelaio haifano sanani nangmani bagui mas hathai kelaio tamoni bagui hingke chini tripura sarok kwbang mano jeng lai thangjak nukha jelaburi khalai kebobo khalaio chamajik chamai tei Ani bihingno ani chamai telang khari thangka. keboba sikla jela sikla buri kaijak khalaimani nukha keboba wanjui bosongni borok bai khalaimani hamjaklaimani chasmai tonglaimani kwbang mano nukha thangnai koyek mas sikango bo sung mohai video rok kwbang mano nukha social media o aboni sai sikang tebo ongui thangjak rok hingke sanani kokse kwrwikha hingke mohai rong nugui joto tripura sarok sotoroko tongbai di hinai mohai seleng masingsa o tathangdi hinai samani se kelaio belakheno lasi masingsa kok haifano o jagao je o buku sawi nangmani hingke bo bini bwsaino sasuk manyakho bwrwi baija thang na bo sachungda thang haifano o jagao wansuk thai kelaio bo jodino bo sachung income khainani hinai fataro thangka hingke fatar hasteo thangka hingke bo bini bihik bwsano kok thasile sawi thangkamu mane bini bihingno ba bini buma buphano bo sawi thangkamu phiaba o jagao kisa sondeho khaijaknai kok hingke obohai bo bini bihingno bo kok thaisa saya tei bini ama babuno bo kok thaisa saya oi teruk sake bo sanda jorao ke nongkhor thangka hinai bini bihik saka hingke tabuk o mung kwrwi tripurani buma bupha tei bini bihik bono ringhori tongo phirogui phaidi mohai lobio ta thangdi burini lobio ta thangdi hinai bini bwkra jogo haino ni ringhori tongo tomuno ani busani chaya tongkha hingke kwnino salaioi songsodon khlaiman khamung hinai tomungno problem kuno tongkha hingke buma buphano sawi mangkhamu hinai phirugui phaidi baba hinai bini bwkra jogo haino sahori tongo tei bini buma belakheno bini hamjukno aswke hamjago bini bihikno mung kwrwini bihikno aswke hamjagui bini buma sawi tongo tabu obo ani hamjugya obo ani sajukji hinai hingke naidi borokni relationship bwswke naithok bwswke kaham bwkra bai bo aswke no borokni relationship kaham
Aboni bagino mung kwrwi tripura no dophani kwthang TV ni phaisingtwi kobok mung kobok jao nung tomong no o video nugui tongkha hangke please nung kisa wansugui naidi nini bihik bwskango se delivery wngnani klai tongo aswke 10 mas wngjak bwswk joratwi bo kosto tabuk o delivery bo bahaike wngnai bahaike wngya bini bwkhao bwswk kirima habwi tongkhana bwrwi borok wngwi hingke nung wansugui naidi nini bwsani mwkhang nung nainani muchungya da nini bwsa o maso hingke nyose asai se painai nge bwswk khushi ni bo khobor obo aboni bagui no haino hai koiphinai mung kwrwi tripura no nung jesa jaga phanno tongdi please nung wansugui phaijadi nini bihik tei nini bwsani bagui tei nini ama babuni bagui hingke joto dophani kwthang TV nai tongmani bagui joto baidara manai sono belai belai khe hambai hingke tei kaisa kok last paithago sanai norok tabuk phano Laibuma TV ni a jagao je o bukhuk kapmani o video nugyaku hingke norok ani description box o thangwi nai mano a jagao video ni link rwi rwjak hingke jotono no hambai।